Kom, nú eru vit við Mumihúsið beinanvegin. Hetta var ein av teimum døgunum, tá tað oysregnaði frá morgunstundini. Tað regnaði og regnaði, og tá Tutuki ímóti kvøldi kom at vitja Mumihúskið, sótu tey øll trygt og flott innandura í hugnaliga húsi sínum. Gott kvøld, Mumumi. Hey, kom inn um. Mumimamma, Tutuki er her. Nei, nei, kom bara inn, tað er so fitt. Ha? Er nakar her? Hevur tú nakra við tær? Ja, Mumumi, hon eitur Ninni. Ninni? Kom nú inn. Men her er eingin. Jú, jú, men tú sært hana ikki. Álvara? Ja. Tað kann fara, sum tú ert smæðin. Ja, ja, men so kemur tú bara inn, tá tú vilt, ha? Men verður hon ikki dýggjvát, ha? Tað hevur ikki so nógv at týða, tá tú ert ósjónligur. Á, ja. Kom nú inn, Tutuki. Hvørjum standa tit og hyggja at? Hetta við Ninni, tit vita jú, at fólk kunnu gerast ósjónlig, um tey verða bangin nóg ofta, og tað er serliga galdandi fyri børn. Tað, sum Ninni ræddist, var ein skiltkona, sum ansaði eftir henni. Skiltkonan var slett ikki góð við Ninni, hon ansaði henni bara, tí hon helt tað vera sína skyldu at gera tað. Eg havi hitt hesa skiltkonuna. Hon var ikki súr ella nakað, tað var ikki tað. Hon var bara ísakøld og speisk, ein andstyggilig ísdrotning. Hvat vil tað siga, speisk? Hugsa tær, at tú snávaði um gólvteppið og datt niður á nátturðaborðið. Hvat hevði mamma tín so gjørt? Hon hevði bara spurt, um eg fekk ilt. Álvara, vanliga verða mammur illar, men henda skiltkonan segði: "Eg skilji á lagnum, at tú hevur hug at dansa, men kundi tú ikki latið verið við at gjørt tað í náttranum?" Tað var ótespiligt. Og soleiðis var hon alla tíðina. Hon var speisk frá morgni til myrkurs, og endin var, at Ninni fór at kámast. Fríggjadagin sást hon so ikki longur. Hon var heilt horvin. Tað var ræðuligt. So gav skiltkonan mær hana og segði, at hon sanniliga ikki kundi ansa eftir skiltfólki, sum hon ikki sá so frægt sum sá. Hvat gjørdi tú við skiltkonuna? Eg hopi, tú gavst henni ein frammaná. Tað nyttar einki við teimum speisku. Eg tók Ninni heim við mær, og nú havi eg tikið hana við yvir til tykkara, so tit kunnu gera hana sjónliga aftur. Tað er sjálvandi sera smigrandi, Tutuki, men, Tað klára tit, og Mumitrøllið kann óivað spæla við hana. Sigur hon nakað, ella hvussu, Tutuki? Nei, nei, hon gavst eisini at tosa. Á, tú, á, tú. Eg kann spæla við hana, men um vit til dømis spæla krógv og blunda, so vinnur hon alla tíðina. Skiltkonan hevur bundið eina bjøllu um hálsin á henni, so tað ber til at hoyra, hvar hon er. Á, nú fer hurðin upp. Tað man vera Ninni. Kom tú bara inn, Ninni. Tað er alt í lagi. Hetta er tín nýggja familja, tey eru øgiliga fitt. Hetta er Mumimamma, Mumipápin, og hetta er... Og hetta er Snorkadiddan, Lítla Mý og Snoddi, og eg eri Mumitrøll. Vit sótu og fingu okkum ein drekkamunn. Vilt tú ikki eisini hava, Ninni? Ha? Tú vilt kanska heldur hava saft? Hví standa tit her? Bjóða Ninni ein sess. Ger so væl, henda vegin, frøken. Eg veit tíverri ikki meira at fortelja um Ninni. Eg veit ikki so nógv um hana. Men eg haldi, tit fara at klára tað. Tað man fara at ganga, Tutuki. Ger so væl, Ninni. Ná, men eg noyðist at fara nú, eg havi okkurt at gera, men eg kann koma fram við av og á at vita, hvussu tað gongur. Er tað í lagi, Mumimamma? Ja, sjálvandi. Ja, hvat? Eg helt, at tit eisini høvdu aðrar gestir búgvandi. Nú, Toplina og Veifflina, nei, tær fluttu í síðstu viku, Tutiki. So liggur so væl fyri. Á, tú hevur drukkið saftina, síggi eg. Vilt tú hava meira? Smakkaði hon væl? Ninni, kemur tú upp saman við mær? Tað var gott. Hetta er títt kamar, Ninni. Eg vóni, at tær dámar tað. Eg seti saftina og súreplið her, so fært tú teir, tá tú hevur hug. Nú, vilt tú longu sleppa í song? Tú mást sanniliga eisini vera móð. Tú hevur gingið allan vegin higar. Vaknar tú í nátt og kennir teg einsamalla og í ringum lag, so kom tú bara inn og vek meg. Ringla bara við bjølluni, so vakni eg. Góða nátt og sov væl. Er hon sovnað? Ja. Heldur tú nakar nýtilig heilivágur man vera ímillum hesar gomlu uppskriftirnar av ósvitaligum læknaráðum hjá ommu tíni? Eg eri ikki vís í, at nakar heilivágur er ímóti ósjónligleika. Eg haldi meg hvussu ikki minnast nakran. Men tú kundi roynt og hugt. Ja, lat meg fara at hyggja í bókina hjá ommu. Eg vóni, at hon finnur tað. Her er hon. Eygnabruni, sorglyndi, krím. Ah, her er tað. Um náttina rørdi Mumimamman eitt bland saman til Ninni eftir einari sera fløktari uppskrift, sum hon hevði funnið í ommusa bók. Har stóð: Um onkur gerst kámur og tú hevur ilt við at síggja tey. Eg vóni, hetta virkar, Mumimamma. Uppskriftirnar hjá ommu virka altíð. Tað veit eg væl. Er hon komin upp, ella svevur hon enn? Oj. Nú síggjast føturnir á Ninni. Mumipápi, Mumipápi! Góðan morgun, Lítla Mý. Er hon uppi? Ja, tað er hon. Hvar er hon? Hon hevur ikki etið enn, ha? Eg veit ikki. Hon er inni saman við Mumi. Wey! Hvar er hon? Hvar er hon? Ikki so bráð, tit bæði. Latið hana sleppa at taka heilivágin. Soleiðis, nú mást tú drekka alt. Ja, soleiðis. So, nú kanst tú eta morgunmatin. Hygg, hon hevur fingið føtur! Ja, nú síggjast føturnir hjá henni. Hatta sær fjákut út. Eg haldi, teir síggja so fittir út. Vit vilja ikki bara sleppa at síggja føturnar, vit vilja eisini sleppa at síggja nøsina á tær. Tú mást vera nakað ljót, síðan tú noyðist at gera teg ósjónligan. Legg tú einki í Lítlu Mý, et bara, Ninni, so fara vit út at spæla. Men ikki blunda og krógva, tað verður ómøguligt at finna Ninni. Hvat skulu vit so spæla? Skulu vit henta soppar? Áh, eg finni ongantíð nakrar. Tað geri eg. Hvat heldur tú, Ninni? So er tað avgjørt. Skulu vit vita, hvør fær mest? Tit mugu siga, hvør er etandi. Eg kenni ikki mun á teimum. Soppar. Mumipápi, Mumipápi. Tað er ótrúligt, nú síggjast føturnir á Ninni. Ná ja, heimaráðini hjá ommu virka hvørja ferð. Nei, teir vóru ósjónligir, áðrenn hon fekk heilivágin. So er tað tí, Mumimamma gevur henni umsorgan og kærleika. Ella tí, at hon er sloppin burtur frá hasari skyldkonuni. Ja, kanska tað. Mumimamma, vit fara út við Ninni at heinta soppar. Tað var ikki so býtt. Góðan morgun. Góðan morgun. Góðan morgun. Hvar er Ninni? Oj, Garsil, tú hevur heintað nógva, Ninni. Tú ert sanniliga røsk at heinta soppar. Eg havi bara helvtina so nógvar sum tú. Hvussu nógvar hevur tú heintað, Mumi? Oj, hevur tú veruliga fingið so nógvar? Nei. Tú hevur nógv fleiri enn eg. Hevur tú veruliga heintað allar sjálvur? Nú so, hatta var Ninnisa kurv. Ja, mín er her. Eg veddi upp á, at skyldkonan ongantíð hevur latið hana sloppið at heinta soppar, og nú tekur hon alt inn aftur. Eg veddi upp á, at hon bara slapp at bera kurvarnar. Ræðuligt at hugsa sær. Hey, her kemur Stinky. Skal eg bíta hann? Hey, nú er langt síðani, Mumi. Ja, seinast stoytti tú lím niður í svimjibuksuna hjá mær, Stinky. Ja, tað var stuttligt. Hví flaksar handa kurvin runt í luftini? Tað rakar ikki teg, Stinky. Far avstað við tær. Á, nú skilji eg. Hugsa tær alt ein ósjónligur persónur kann gera. Ninni, lat meg fáa kurvina og bera hana fyri teg. Kom nú, Ninni. Hey! Hvussu sært tú í grundini út, síðan tú noyðist at gera teg ósjónliga? Gevst nú, Stinky, tú ræðir Ninni frá lívinum. Ja, tað má vera ræðandi altíð at vera ósjónligur, tí tey kunnu ongantíð gerast sjónlig aftur. Tað passar slett ikki. Trúgv tú bara tí tú vilt trúgva. Nú gevst tú við hasum, annars verði eg í øðini. Hevði hon ikki havt føtur, hevði hon verið ein fínur bankaránari. Tað kann hon slett ikki brúkast til, tí nú verður hon sjónlig aftur. Og í gjár sóu vit heldur ikki føturnar á henni. Og hygg nú, nú hvørva teir aftur. Oj. Hyggið sjálv. Hatta er tín skyld, Stinky. Nú er ikki so lætt hjá tykkum at gera hana sjónliga aftur, mínir smáu vinir. Vit hava givið henni heilivág eftir uppskrift frá ommu, og harafturat royna vit øll at gera tað, vit kunnu, fyri at fáa hana sjónliga aftur. Hvør hevði hesa kurvina? Eg og Lítla Mý. Hetta var einki serligt, gentur. Nei, tí har sum vit gingu, vuksu ikki so nógvir soppar. Eg meinti ikki við, hvussu nógvar soppar tit hava heintað, men hyggja at slagnum. Eitrandi hundaland og ein reyður flugusoppur. Roynið at minnast til teir báðar. So eiga Mumi og Snoddi hesar, ha? Hava vit nakrar eitrandi? Lat meg síggja. Nei, ikki deyðiliga eitrandi. Her hava vit ein stinksopp og ein rotnandi flugusopp. Og so hava tit eisini heintað reyðan flugusopp. Men hyggið her í Ninnusa kurv, ikki ein eitrandi soppur. Hvussu hevur hon borið seg at at henta so nógvar soppar heilt einsamøll? Hvar ert tú, Ninni? Kom bara fram. Ninni, Mumimamma rópar teg. Stóra takk, Ninni. Í morgin skal eg gera okkum ein góðan soppastúning. Hey, hygg, føturnar! Gott, Ninni. Kanska sleppa vit eisini at síggja snýðið á tær skjótt? Tað man ikki fara at vera so leingi. Tú skalt einki leggja í Stinky. Hann roynir bara at gera seg upp. Verður tú í ringum lag, skalt tú bara royna at hugsa um okkurt annað. Tað geri eg altíð. Um nakar ger mær nakað, so bíti eg tey, Ninni. Ja, tú sum ert so røsk at henta soppar, hevur sanniliga uppiborið at vera heilt sjónlig, tað er vist. Nú sæst kjólin hjá henni! Hatta var flott, Ninni. Til lukku, Ninni. Nú man tað ikki vera leingi, til vit síggja teg alla, sum tú ert. Nei, kanska. Men eg haldi, at músagrátt ikki er tann rætti liturin til tín. Mamma segði, at tú kundi sova so leingi, sum tú vilt í morgin. Góða nátt og sov væl, Ninni. Hvar er Mumimamma? Hvat tekst tú við, Mumimamma? Veitst tú, hvat klokkan er? Hvat dámar tær hendan? Hann er øgiliga fittur. Tað er so stuttligt at hava onkran at seyma uppá. Heldur tú, at hann hóskar henni í stødd? Hvat er hetta? Ein hársloypa. Góðan morgun, Mumipápi. Góðan morgun. Tú ert tíðliga á fótum, lítla mín. Hvar er Ninni? Hon svevur enn. Tú ert tíðliga uppi. Hvussu nógv síggja tit í dag? Eg veit ikki. Hvussu heldur tú í grundini, hon sær út? Eg haldi, tað er spennandi soleiðis. Hvat heldur tú, Mumipápi? Tað haldi eg við. Eitt sindur í senn er gott, men eg verði kortini glað, tá hon verður heilt sjónlig. Nú er ein hurð latin upp. Hon er vaknað. Eg vóni, henni dámar kjólan, eg seymaði. Hann situr sum stoyptur. Nú síggja vit hana. Ikki alla. Túsund takk fyri alt, sum tit hava gjørt. Hon dugir at tosa. Hóast andlitið í Ninni ikki sást enn, var tað ein stórur lætti hjá øllum, at hon tosaði. Tí tað er ein undarlig kensla at tosa við ein, sum ikki svarar. Tí so veitst tú ikki av, fyrr enn tú sigur so nógv svass. sum søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt sum vit hoyrdu í dag. Og Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll fara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir teir hava ongantíð frí hjá Mumi. Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú.